Malaysiar UNHCR or Telegram channel or mazé kessú habos yáto post tuillé dé dahá zar, mani hotá óilde ekkán dhoilla borilla zubanor mazé leikké dé. Te e post gánor yó more bicí bái ende Facebook or Messenger ottún diyé, habos sáb, eçé hono kúckobori tuckobori diyé tiyé né, añára to kathar né bái, ka buzái tuzái diya yó né, enten bozone usar goré dé dahá zar. Asol mazé ítara to añár WhatsApp or zehón ID nái, Messenger ot usar goré diyé. Háir zene bok, te zetará zainto soódde asé, ítararé zanaibolla buli kucíc gorír, zano de buzó de, ítara no fúnile faribá, hono tension nái. Aijja tarík óilde 22 tarík Epril 2025 eriya, yián hailane forune elai holla ítara. Te yián asol mazé omaincóttu zorurot tuwa, zetaráttu card tard nái, yar bade thiañ di di card faibolla kucíc goró de, ítarallá. Foila cúruttu uoror gón ziyán mazé warning diyóre, úñciyar diyóre zana de eriya, buijjó né? Tuáñr nizor malumat, file nombor yá thiañ omanúicoré nodiyó ze tuáñre UNHCR or hédmot ókkol faibar modot gorí faribó yá zoldi gorí dibó, buijjó né? Zoldi gorí dibó hoiyóre dabi gorí. Buijjó né? Asan zubanor mazé hoitó sailé endilla. Aró zodi onora no buzó de hoddé hoilé, tuñí nizor ziyán niki malumat, information, ze hono kisímor eri eçé hodún hodún giyan aiya, forot ókkol, daga bas ókkol nái, social media mazé uwa. Tuáñre aññí card loi di fariyum, yáto tuñí UNHCR or mazé register goijjó, aijjó foijjonto card no for, tuñí hára to hára faro de, endilla gorí ore añára gorí fariyum, moka asé, rasta asé, añára to bútore manúic loi ore thík goijjá asé, en hoiyóre añára tuáñrare hodúnore dúka no diya, yar bade thiañ edún diya foribó, añáttu kessú etóra laibó, minum tinum há foribó, audio kessú diya foribó, en hoiyóre hodún manúic asé, social media mazé onora bicí zagat dekíba, Malaysiar zaga ba zagar mazé, buijjó né? E endilla daga bas ókkol ínore, ítara tuáñre UNHCR or mani card tard faibar yáto oinno ze hono kisímor hédmot ókkol, buijjó né? Mani tuáñre modot gorí faribó hoiyóre thiañ mage, tuáñttu thiañ lo. Yar bade tuáñr dhoilla bodhoilla malumat, information ókkol lo, tuñí doiyó de faiba hoiyóre tarare biccác goró de. Buijjó né? Aró kessú en manúic asé, elómdar manúic, bála bozurgor dhoilla manúic, lailolla saite saite no hoiyó na, dóla hosur fini bazu tazu gaddi, saffor mazé turki mari mari. Ei neriya, buijjó né? Te ar kessú endilla manúic asé uwa. E WhatsApp or mazé be habos tabos ekkán di, lekká ekkán di, yar bade UNHCR or logo togo lagai. Eçé hodún dagabazi goré de asé yá, tuáñra YouTube ot dekíba, Facebook ot dekíba, dhoilla bodhoilla zagar mazé. UNHCR or be hamolar dhoilla, bodda uggwá officer or dhoilla, habos tabos dhoilla bodhoilla hodún nokoli fokoli banai. Eçé India ttún hontú hontú onora dekíba, buijjó né? E endilla dagabas ókkol ínottu basibolla úñciyar diyé de, buijjó né? Te házuri onorare aññí uottú hoiyí de, asan zubanor mazé, barir mazé hoitó sailé, onorare aññí uottú hoiyí de endilla, aññí ekká gorí onorare tofsir goijjí de, onorattu buzíte asan óibo, buijjó né? Te yar bade ar kessú bái endilla sual ó dahá za, habos sáb, UNHCR or torfóttu noya maincóre card tard no der niki, en ten dhoilla bodhoilla sual gorí diyó dahá za. Házuri bái, en ól añár malumat tojurba mutafe, endilla bout noya maincóre card diyé de asé, faiyé de asé. Yar bade kessú zamaindottu card asé, bouaindottu card nái, ítara UNHCR or mazé website or mazé register goijjé, register gorí bade ítara mani kessú mehénnot goijjé, reference number ó asé, te endilla maincé uddá card faiyé de asé. Biyar bútore añár sinno forisor bútore uggwá maincé, añárar uggwá Rohingya bái, 16 tarikor din, buijjó né? 16 tarikor din zaiyóre card ainné toddú asé, onorare aññí UN or torfóttu ibare SMS diyóre appointment diyé de bolla, yían uddá daháiba.